Wel, oedd y bas yn sgeilus, ond ddwy chwaraewr yn dal nôl. Abertawe yn cadw'r meddiant. Tric bach am groesia, dros ben pawb! Syth mewn i'r gôl. Eli Lake ar ergyd sydd wedi synnu pawb. Cefnogwyr methu credu'r peth. Mae'n rhy hawdd, mae'n mynd pasio'r chwaraewr, mae pwysau angen dod mwy, ond dwi'n meddwl mae'n mynd am ergyd fan'na, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae'n croesi, dwi'n meddwl mae'n gweld bod y gôl-geidwad yn mwy agos at postyn agosaf, a mae'n mynd amdani. Mae Mahmood yn glir, tackle hwyr, nid am y tro cynta. Lucy Finch a tackle. Dwi'n meddwl hynna'n digon am coch fan'na. Dwi'n gwybod, mae'n hwyr, mae'n 100% cerdyn melyn fan'na, ond oedd Mitchell yn dod nôl, felly falle nath i safio ddim bod yn coch. Murray dan bwysau. Francis Jones yn gwneud digon. Deacon i Abertawe. Stacey John yn opsiwn, mae'n drwodd, mae'n beryglus hefyd. Stacey John! Mae'n cam sefyll. Y Llimanwr yn stopio'r dathlu. Oedd hi bron yn berffaith i Stacey John. Oedd yn bêl arbennig gan Amy Deacon, ond ie, just falle mynd yn bach ddi gynnar. Cic gornel, Chivers. Abertawe bygodd, oedd hi'n hyfryd mewn i'r canol. Wrexham ddim wedi delio dau. Mae'n gwyro bob man ar hyn o bryd. Oedd yna gyfle yn rhywle yng nghanol hynny i gyd. Ie, oedd hi'n eitha fler fama. Oedd neb gyda'r meddiant yn iawn. Ti'n gwybod, mae yna llawer o cyrff yna. Hanner cyfle hefyd. Ie, dylen nhw wedi gwneud falle bach well fan'na, Abertawe. Dyma nhw eto, Deacon i Abertawe, cyffyrddiad cynta yn gampus. Bosib bod wedi cael cnoc Trantara honna, ond y wen yn ymddangos. Mae'n 2-0. Ie, mae'n dod o tafliad Wrecsam, ti'n gwybod, yn fler, ddim yn edrych ar ôl y pêl. Chloe Chivers yn ffindio Amy Deacon fan'na, ac mae'n gwybod lle mae'r gôl, a mae'n saethu, a mae'n cael ei gôl. A mae Abertawe yn heiddi cael y ail gôl yma. Mae Barker drwodd, mae Barker yn gwneud be mae wedi gwneud drwy'r tymor. Roedd bêl yn yr hwyd, yr ongl mor anodd yn y pen draw, ond yw hynny ddim yn mynd i rwystro Katie Barker. 25 o goliau cyngrair nawr, gôl arall yn erbyn Abertawe, chweched yn ei herbyn nhw. Tymor yma, maen nhw'n ôl yn y gêm. Chi'n gweld fama, Barker jyst yn llawer rhy gyflym, mynd o gwmpas y gôl-geidwad ac yn defnyddio'r postyn i helpu'r bêl mynd i'r rhwyd. Mae yna gyfle mynd arall dros bosib, mae'n mynd i gael ail! Arbediad hyfryd, arbediad pwysig gan Amelia Fawkings. O'n nhw bron yn gyfartal. Dyna pa mor gyflym mae pethau'n gallu newid mewn gêm yn gyffredinol, ond yn enwedig pan mae Wrexham yn chwarae, mae fe wedi newid y lle. Barker! Bob bach doedd hi ddim yn bell. Ie, nhw'n cymryd y cic gornel yn sydyn iawn, ac dwi'n meddwl oedd Abertawe yn barod amdani, felly maen nhw'n gofod canolbwyntio bach mwy well na hynna.